Hayi kodwa noba nolwimi bethu nandincomeni kodwa ndiyayenza into yopromowutha imisebenzi neebhizinesi zabantu because ividiyo ebendisandoyenza bendisandokuthi congratulations kuMpilo Mseleku ndathi hambani nePort Shepstone niyothenga imoto phaa ko-Omoda. Ngoku ndiphinda ndiyabuya ndithi nantsi kuyakhanya beauty spa ndiyonakele ngekadabawo kaSne ngekadabawo womnini uNompumelelo Mseleku. Molweni yini, ndinamkela kuMamgobhozi TV. So Tata Musa Mseleku usivezele isigaxa apha kusizini 8 kaThando Nesithembu, isigaxa soba bethu nani njengoba nje ningamboni udadewethu wasixelela uba abasevani ngenxa yoba udadewabo waye wakholelwa abantu abakholelwa ukuthi yena inoba mhlawumbi uthwele okanye kukho into azenzayo mhlawumbi ukuze abe kanti kule ndawo akuyo. So ngoku abasekho rayithi, abasathethi, abasahambelani. Heyi, saqomba ithini nale nto. Hayi, waphinde waya ku-Instagram akama watyatyadula echaza ukuthi usista wakhe wamxhasa esenza imitshato yakhe. Wokuqala waphelela esithubeni, nomnye wosibini nawo waphelela esithubeni, wara espenda imali zakhe mthengela nendlu, uyabona. So ke ngoku usista kaTata Musa Mseleku Nompumelelo uye waqomba, okay, since ndisematheni enubethunani nibhizi niyanikhangela, might as well ndiziveze mntasekhaya ndithi 10 ilemon to lemonade. Waveza ke sana ibhizinesi yakhe isenkomazi bethunani, nawuya kuTikTok wakhe ufumana ii-details. Yiyo le ke niyibonayo apha nawo usista kaTata Musa Mseleku. Akayiqali ke le nto nakuThando Nesithembu ku-season 2 kukhona ke apho sakhe sambona ebhizi esenza uMpumelelo i-facial. So zinto zakhe ke ezibethunani akazitsatseli. So ke ningaya nani ke niyomxhasa bethunani enkomasi, ndanoma ndiyibiza kakuhle, but ke niyaya kuTikTok wakhe noMpumelelo Mseleku and you will see everything. I think it's called Ukukhanya Beauty Spa. Abantu ke sana baye babhizi ku-comment section uba heyi izangoma ziyayixova imizi, buyelana nobrother wakho imbi le nto banithi inini nobabini ningevani. Abantu ke sana niyabazi, abanye ke babe besithi hayi sizawuza shem uzosipotoza, abanye bathi bayamkhumbula ukumbona on their screens. Ukhona ke wathi makalungise izinto nobhuti wakhe, wathi ke yena ke sure asanobuza yenza nyani naloo nto leyo. Hayi ke nice move from uNompumelelo sanuba athathe elithuba apromote ibhizinesi yakhe while abantu bebhizi bethetha ngaye neziposti ke bezenziwe ngubrother wakhe. Asiyazi ke noba mhlambi uzawukhe aphume athethe yena okanye uzayiyeka njengoba injalo yonke le nto. Khani ke nitsho ke nake banicinga ntoni ngayo yonke le nto. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video, ndanibona kwividiyo elandelayo. Bye.